Jakub Fabisz, dla niego pierwszy tor, dalej Matic i Vacic. A ciekawa jest ta historia Słoweńca. Stanisław Mielniczuk, kask czerwony. Miłosz Krygoles, ten, który przejechał na drugiej pozycji w wyścigu młodzieżowym. Matic i Vacic, tak, no, to jest prawda, niezależnie od tego, jak dzisiaj pojedzie, to raczej swojego statusu w tym zespole nie zmieni. Kiedy będzie gotowy do jazdy Timo Lahti, to powinien wrócić do składu. Start już za nami. Matic i Vacic dobrze wyrwał. Jest na pierwszym miejscu Słoweniec i Vacic zamknął tutaj rywala, ale jeszcze próbuje się wcisnąć pod łokieć. Stanisław Mielniczuk wywozi rywala. Stanisław Mielniczuk, co za atak! Stanisław Mielniczuk nie odpuścił, a pokazał, że jest naprawdę zdeterminowany, by ta pierwsza pozycja padła jego łupem. Myślę, że to była jak dotąd najciekawsza akcja w tym meczu na tym torze. Jaka to była ofensywa ze strony Stanisława Mielniczuka. No, bałem się, że za chwilę to im zabraknie toru, że doklei do samej bandy Matica i Vacicia, który świetnie wystartował, ale później musiał odpierać atak rywala i to mu się do końca nie udało. Stanisław Mielniczuk z naprawdę dużą przewagą. Widać, że na trasie jest też bardzo szybki Stanisław Mielniczuk. Myślę, że nawet gdyby nie był tak agresywny na wyjściu z drugiego wirażu, to mając taką prędkość, prędzej niż później swojego rywala by wyprzedził, ale ta akcja naprawdę mogła się podobać. Stanisław Mielniczuk znakomicie powiedzie się Pedersenowi po jego prawej stronie cyfer. Dalej Lars Skupień, Matic i Vacic. Lars Skupień zaczął ten mecz od zera, wtedy przejechał za Marko Lewiszynem, który można powiedzieć wygrywa rywalizację z Pawłem Miesiącem, bo Paweł Miesiąc też oczywiście jest w klubie z Opola, na niego też ten menedżment opolski może liczyć. Pedersen, cyfer, Skupień i Vacic. Piąty bieg tego spotkania zaspał teraz na starcie. Ewidentnie Lars Skupień będzie mieć duże problemy z przodu. Dwaj zawodnicy Unitarnów, objeżdża już kolegę z pary Matic i Vacic. Nieco szybszy od Adriana Cyfera, ten przejmuje krawężnik i pewnie już czuje obecność jadącego w kasku czerwonym Kevina Jola Pedersena. Zobaczymy, co wymyśli na trasie. Pedersen dobrze teraz kombinuje, ale tutaj za mocno wyłamał motocykl i znowu będzie musiał mozolnie pracować nad tym, by wskoczyć jeszcze na drugie miejsce. Adrian Cyfer i jadący tuż za nim Kevin Jol Pedersen. Tutaj może być jeszcze ciekawie, właśnie ten pojedynek ma znamiona takiej ciekawej rywalizacji. Ucieka już Matic i Vacic, tym razem może postawić na swoim, tym razem ma duże szanse, żeby dowieść 3 punkty. Przeambitny zawodnik ze Słowenii, coraz mniej dzieje się na linii. Cyfer i oczywiście Kevin Jol Pedersen teraz starał się podejść pod rywala. Kevin Jol Pedersen, ostatni wiraż zejdzie do krawężnika, ale rywal to przewidział i jest dwójeczka z bonusem na koncie. Krótszy niż ten w Lesznie, na którym na co dzień porusza się Janusz Kołodziej, ale na pewno tych wskazówek, które zawodnicy Unitarnów dostaną od Janusza Kołodzieja, no nie usłyszą nigdzie indziej. Robert Miel, ten, który jak na razie jest niepokonany, teraz między Adrianem Cyferem i Maticem i Vaciciem. Też mieli swoje dobre momenty w tym meczu, zwłaszcza Matic i Vacic. Natomiast pole zewnętrzne dla Jakuba Fabisza, który ciągle czeka, by otworzyć swoje konto punktowe w dzisiejszym spotkaniu. Kapitalnie teraz z pierwszego pola Adrian Cyfer wypnął Roberta Chmiela. Fabisz na razie przed Maticem i Vaciciem, ten wpadł w takie turbulencje na tym pierwszym wirażu i będzie musiał gonić juniora, kolejarza Opole. To się ułożyło na 3-3, ale ta kolejność zawodników jest dla nas dosyć zaskakująca. Chmiel przygotowuje akcję na rywala, podobnie Matic i Vacic. Trzeba się skupić tutaj na obu parach, bo w obu przypadkach może być naprawdę interesująco. Adrian Cyfer ciągle przywozi Roberta Chmiela. No taka trójeczka będzie ważyć bardzo dużo. Ewentualna trójeczka na liderze drużyny z Opola, ale też zaskakujące jest to, co stało się tutaj z Maticem i Vaciciem, bo za chwilę początek ostatniego okrążenia. Słoweniec nadal ma problem z tym, żeby złapać Jakuba Fabisza. Mówiłem o tym, że jeszcze nie otworzył konta punktowego w tym meczu junior kolejarza, ale za chwilę to się może wydarzyć, jeśli przywiezie Matica i Vacicia z przodu. Robert Chmiel bez pomysłu na to, by zniwelować dystans do Adriana Cyfera. Ten w końcu przypomina